siapa yang mau ini pakai sound ini lalu ke akun aku Yones Bayu karena ada 21 teman aku, jadi kita tuh teman. Nah ini juga siapa yang mau follow aku atau enggak minta pertemanan, karena setiap yang minta pertemanan akan ku terima. Itu punya teman gue. Siapa yang mau pakai sound ini, nanti aku komen nama akun kalian siapa. Kalau kalian belum tahu, namanya Yones Bayuk, ada 21 Yones Bayuk garis bawah